Nonda binaka iti ko nga buwan na kalon si minani ko. Balikot sisu na iwalin lang kakeda nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na taka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Dolabina, ni sayandra, bulare, ni sambula binaka. Tale ni toka ni turanga, marama, dharubo kinangonya lewa. Watakina lalai. Daw nama ki mai kina porokaramu. The miracles do happen. May tini kandua, kina tini karua. Moniti kina baruai, ena be madawa. Duindui na be vanua, enda sema mai kina, ena MaiTV, se na Facebook, ena be asana. Se tiko ibiti, se mena be vanua tani. Oni sa kinda baki keve, ena yadambula katale, kochisu, karisto. Dua tale na yaua, enda baka bina kataka, ni sabi bakandoni mai verto ni lesi, liu ni MaiTV. Mai buana kena CEO, Miss Joeli Mawi, Mr. Stanley Simonson. Wate kena talangase atu na isa bulaono. Nangase lebu ni New Methodist Christian Fellowship. Mendo labi raramba weekenda, menda bim masu laki kina. Lenga beka baka mata bubale, baka ngara takadaka. Seo nama katiko na bim baka ndonu ini no mui bola kere. Tobi mate, sasanga ni buli torodake. Senga ngandre tabanga. Girma yana namba ni taleboni, ena landline. Tolu dua, vitu dua, diwa. Se tolu dua, vitu dua, diwa walu. Ni rawa ningiri mai ena taleboni wikau yaki. Se text kina namba, Vodafone se ink. Diwa, rua vitu, wa walu vitu. Se kina Digicel. Vitu rua ba, tolu diwa, saiba diwa. Ka kitu sa tu bakarau, nandau ni bengarabi. Menda masulaka bata ena bakambauta. Ni kondi lenga, se senga ni duru rame na nomu ni ngiri, se text baleta, sa tiko talenga uir ni talangasi. Erna benga rabi na throne room, mai na vitu na be matakilai, vitu kina lima ena singa moniti kadoba na singa bakaruai. Ne hada koukoua kamana itisu, sa vakila yoti ni sa dhaka mana tiko, kina bebu bale, kina bembula andundua, kasa vaka ndei takatiko, sa iwalindi na sarani nonda, vei lenga kedenga kokoya. Ketu sa weikinda baki raramba sakatal ngayani na veiulu ni vili utaki keve ena nonda vitu lomani kina banua sa baka mbula ka baka yandra tiko yani na dai chisu ve kemuni saka na ve turanga mbale ni nonda sana etini kaba kina matani tu etolu donan rau 5 kalima na tikina donondolu donan rau 2 katolu na koro kina be abusa tolu nan rau na be anu kobuti kina songo lotu vita vini karistora ramba sa wakambula ka waka yanda sa tiko yani kina be ngase lebu na presidenti archbishop father reverend talangase na talatala turera lebu kini waka tawa oni sa kadhibi moni bilu taki ena be songo lotu ichisu karisto kina nonda matani tu sa wakambula ka waka yanda tiko yani we kimuni sa kana turanga mbale na presidenti kina bubale turanga mbale na prime minister kina bubale tini karona minister kina tini na assistant ministers wate kina bubale uthabu mbaleta sakatiko wakambula raramba talit kina rosa bulukando na permanent secretary kina nomuni bubale ena dai chisu karisto ena mataka binangani kuwa kinda baki sakatalengana nomuni mbula na matani nonda matani tu kina bebo notani kina nomuni bubale na bewe kani keve ena nda usema mai na bebo notani hallelujah Amerika raramba Europe raramba Asia raramba Arabia raramba, Afrika raramba, Australia, New Zealand, kena vai matani tu keve na Pasifika. Oni sa kinda baki, ena dai chisu, ena mataka pinaka ni singa dai. Greetings to you, all our viewers on MaiTV and Facebook, on this Miracle Do Happen program, as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord, Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your room, in shopping malls, government and private sector's office, in prisons, villages and hospitals. We warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and the knowledge that allows God healing power and presence through this program. Miracles do happen. Our appreciation goes to our CEO of MaiTV, Ms. Joeli Mawi, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunesa Vulauno, for approving this 1 hour to dedicate specifically to prayer.
we will not forget to thank the hard-working team here at MaiTV studio in ensuring that you have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off this morning, I have in the studio a prayer team who will be willing to praying over your prayer, requesting through phone and text receive. On my right, we have Senior Pastor Joe Lauvanua of Faith Clinic Ministry. Praise the Lord. And on my left, we have Reverend Joeli Mawi of the Methodist Church of Fiji. Ladies and gentlemen, before we come to the three topics of prayer this morning, I would like to give this opportunity to our guest this morning, just to warmly welcome us as we tune in live to the MaiTV Miracles Do Happen this morning. Mr. Joe Lauvanua. And welcome to this program, The Miracles Do Happen, this morning in the mighty name of the Lord Jesus Christ. We thank you for giving us the opportunity to come to you through this medium, and we pray that the Lord will richly bless you as well and meet your needs according to His riches in glory. It is our prayer that the few moments that we're going to spend together today will, of course, cause miracles to happen, not only to you, but to our friends as well who are tuning in with us and sharing in this network. The Lord bless you all. Thank you. Senior Pastor Joe Lauvanua, and I would give this time to Reverend Joeli Mawi to warmly welcome us. Ni bulubinaka ni bulubina na turang na marama kemani na dorobo na ngonelewa lewi viti ni borong chumay na program binango na Miracle Do Happens tomanda na babi ni binaka chikuwa na kalo ni raw ni baraw taka chikundo na ngonongo mikito na mindambikina kito na bimasulaki bilangay so ni na sotakaya oni na numamuni na bagarita kamay na matakatalin singan din tayo kito kira walang nalo ni pang bauta yang ana punento takatakin na kalo na non tayo kang bauchi ko nga na bimas so na tambo chikini ko pambulo chikini bikim ni kaulita kanina bebuki chikini bikim ni nalo tambo ni kalo na buku ni tubu-tube koto na matakan din tayo pambul tal chunga bi reson na no de tokani ni baba ko sulut wesile ni warong chimbang may na program go pambulo chikini bikim ni na tatali non taturang unita kanina ada chukani bikim ni na biuli-bulibo ni bimasulaki na singan din tayo katal nga kinabira na bi tokani lutu ba Kristo biti ni warong chumay utorong na binanggo mi pambulit chukani bikim ni nakabale na numuni to talita ka chuna program go na masu chukani ni nakalungatan na numuni warong na singan din tayo na boleh betul kasi Pinabali besar Reverend Joeli Mawi dasa nangole besar tiguani na itulu ni ulutanga da masulaki tiko na ma program go na matakabi na kani singan din dai lotu na Lauvanua na matanitu watakina lotu Santana sule sartu ko nangonongo Reverend Joeli Mawi mena tamborti ko nanda Lauvanua ni hoti sanangai ngolebati ko na kena masulaki ko na matentu mai be taltalangase Joe Lauvanua. Santo no masu da sama su chopo ni lebunga ke mame do bana ba bini bina ka bikke muni ana matakatali ni singan din dai ni labeti ni rokobi ni buka der na kalu na matakatali ni singan ni kuabi na ka buka lebu turang na ka buka lebu na kaunin do bari taka kaunin do baro taka bikke mame na kalu sindo na tamate wili karawa kim buka bini bina ki na bikke muni ana matakatali ni singan din na kalu ni baro taka chiko turang na program ngo me program era sotavi era vocabulai era seregi kina na tamata na matakatali ni singan din dai wale si chubi kim ni turanga na papi ni binaka to manda ki papi ni binaka chubi kim ni na kambani binango na MaiTV na marama na CEO kim tamboron rambula binaka bagale turanga no muni bebang ataki turanga na directa kim papi ni binaka ka bikim ni wakakina turanga nga seleb ni NCF kim sa tambor bikim ni na rambula nakabagale na kalo no muni bebang ataki chiko nandone musu ni ngaw nango siya ni wili karaw na tamata kuni buka tarachi ko na kalo mi ado ibichur na bingarabi na loman ni kambani ko na turanga na MaiTV kim pamitamborira kina non ramata bubali bikim ni binawale na kalo na nito umbula wakabito kani baka ital-tala kito ndambi matamuni na matakatali ni singan din dai di na nakalo ni duin na ministry kito ndi la ko may kina ye turang kito baka binibina ka bikim ni di kuni na bayang at takasakachiko na kalo na matakatali ni singan din dai na platform ko turanga mo ni natakatakato chukina na matakatali ni singan ni kuwa
turang kim sa tambor na panua be kemuni na matakatali ni singan din dai na kabalebu na kalu di se kemuni turang na kalu ni panua no mani bose kabe kimami na panua morongo da na bose coba di ko turang kim ba bene bina kabe kemuni di kuni na bosa na be cukup buat turang na cin kabana sana be turang na kena be kina na kena be koro kimam sa tambor be kemuni na matakatali ni singan din dai di ko na kalu kimami kibakila ni lebu na ngau na turanga na panua turanga kima mikira mesereke na matakatali ni segani kuwa turang sa tambor be kimini na bika so kima mdo bakara rabi kina kima mdo baka nui kina turanga kima mnanu mani saki koya nambula ye turanga me kilani ko turanga na panua ni mbula chuko be kimini naka boleh bu na matakatali ni segani ndai sa tambor be kimini turanga ene chuko po turanga e biche na ngau nongo sa tatuna ka be kimini taka na kalu kendo na panua mera rabi kina mera rabi be kimini na kalu kakonira rabi kina nore yau kakonira rabi kina nore tutu kakonira rabi kina nore labo mera rabi be kemuni bolete sei kemuni ne bure ni be kabina kedenga chobni lebunga bina ka bukal lebu ni kunina pakalu ngotak na be chuku baturanga e bite na matakatali ni singande na kalu me kilana bunongo ni ndonga na kalu ndono mengarabi sei kemuni chobni lebunga na matakatali ni singande kwa na boleh turanga na masu sa tambor be kemuni ne mata ni masu kima misana numa kina be kemuni na bunongo kima misal lebu no bunongo misal nomuni na kalu me kima mi belo mani baka lebu me kima mi taka bata me kima mi bebe kani moniro kowi kanto kai na turanga amen tisu turanga kima mi laba mai be kemuni na mataka binaka indai na elo baka binaka ka baka mundu be kemuni kima mi baka tusa to manda na be kai baka tusa na ndoni sa minya kaya Sunday na longu be kemuni na kalu Sunday na longu mataka indai na turanga kima mi baka tonde takatiko ni ndei tiko na loi kima mi be kemuni but sa sanga tal ni ndua turanga e turabiti kemuni se waseba ti kemuni e tu de langi kando kai oni kile itani kina na ni mami kalo o kemuni ndonga na ni mami kalo sa sanga tal ni ndua na kalo kai biti sa sanga tal ni ndua ni le rua kai biti kime msaba tu sa tu na no muni vinaka na lomo ni bonuango na ni mami kalo kime mi baka tu sa tal na no muni vinaka na lomo ni matini tu ka batalaki na lomo ni lotu ina mataka indai kime mi kauta mebi kemuni turanga na ni mami matini tu kime mi baka mbauta turanga na no muni bosa na ni mami kalo na matini tuongo viti turanga sa no muni na tamai ke mami na lewe na talanga sa no muni de bi ka todo ko ya do ka brai doriti na lo mani matini tuongo na kalo sa sagani dona kai buni tiki rau bebi ke muni sa bodi baka bundi todo ko ye ni ke mi rei leso na mataka indai turanga mena vei ngau na sa otiani kai do mai na mataka bina ka indai na ni mami kalo baka wasibi na lo mani ambaki ongo na turanga ni mai mbamba siga katata kosa lebu na kale lebu na ni mami turanga me bakata kana maten dewa ka ya do mai bakata laki na turanga na dangi lamba na toka buki na kalo ke mami baka bina kataka na kalo ni ke mami sarabati na linga muni turanga ni tiko nga turanga viti ka baka runguta tiko turanga me maroro na bono bina kongwana ni mami kalo ke mami sabang de taka tiko ni matenya lumuni turanga sa wano no viti tiko na veinga una kedenga ka sani ndona nga una sobuki na ni mami kalo ye ke mami tambor na veilu taki ni mami matini tu vei kemuni sama tata vei kemuni turanga na matini tuongo sama tata vei kemuni na non rambula na veilu taki ke mami sabang bina kataka na non rambula na lo muni nga una veilu taki tiko meikina na ni mami kalo buasa turanga na ni mami i presidendi ka batalaki na turanga na prime minister ka batalaki na turanga ba yurato na tini karua na cabinet ministers kay na tini turanga na assistant ministers ka batalaki na turanga na lew ni mboselawa na lew ni mboseado ka batalaki na turanga na lew ni toni beisanga ka iratalanga na linga iwa na linga ni bengarabi na muli wala tunde ye rusanga bulkan do na ni mami kalo ke na tambana tawdo ko ni bengarabi ke mami sadambora be ke muni na ni mami kalo ke mami dambora ni ke mami ngandreba na kalo ni liutaka ni mami banua kimi mi dambora turanga ni kimi ngandreba na kalo moni bakatakila ikemuni na loma ni mami matini tu na loma ni me banua merekila na kalo ni sa ikemuni ndondo ngana yo wali ni lenga sa ikemuni ndondo talanga turanga na katumba sa ikemuni ndondo na isaunitaro ke mami bakabini binaka na kalo ni na sikoba na matini alonda to na veli utaki na ni mami matini tu na yawo bina kongo na kalo ka bakayan rata turanga na alonda to na kalo kine be kai ndina na be kai saba kine be kai bakalo turanga merawa kine ni tege bina kana ni mami banua o ira turanga na ni mami na lewi boy lewi viti na kalo kina be ka turanga e baka roro te kina na damuni ka kauta mena sautu na kalo ngata kina mbula bina kana ni mami kalo ke
mami zabuta kina na dan rabe ke muni na kalau ni ke mami na numa na non rambula ka ke mami masuta na kalau me solitiko turanga sai ko na bakatula wa binaka na bakatula wa matau na belu tagi binaka na nei mami kalau na loloma ka ba sine ita na kawai ka ba sine ita talanga turanga na yalo binaka na nei mami kalau na yalo ni bei buke na yalo ni bei baka roko taki na kalau bale ta turanga mero ni basi ka mai ni ndonro somu na ilumu ni bala binaka wa kaungo na bei sau na bonu todo kongo na nei mami kalau ke msa masukina na turanga ni na taraba kan dua tale ka sikoba na mati ni belu taki ni mami mati ni tuna ni mami kalau me baka roko taki dua ngaki na zamu ni tambe saba na tamai kimami kito sa zabuta na boss ni baka mbautongo na kalau ni na baka tawe nga taki na bei kau kevenga kana sesanga mai me baka lenga na mati ni tu kana sanga talanga mai turanga me baka tawe nga taka turanga sai ko na bei kabinaka kambudini kana kiti ka teiva kina kalau na lomani bonongo na ni mami kalau turanga na bei baka nanu tawa saba na bei baka tulewa turanga karau ni kauta mai turanga sai ko na kalau na ndui na bei sei na bei baka zadani turanga ni bukea na belu taki na kalau me na basi ga sai ko na lomuni na yalo tambu na yalo binaka nduan ni belu taki karau ni solia na kalau kina ni mami belu taki na ni mami mati ni tu na tamai kimami sa lambora kina non rombula na bei kara sotaba na bei singa na mbole tu eran do sotaba na ni mami kalau turanga ni saya do tigo na ngau na kimimi bulon do ni tingo saya do meki na mbole na bugu turanga ni loloma na mbole na bugu di be kawai taki na mbole na bugu di bosota na ni mami kalau ni solia na be yalo binaka ba kaungo merau kina ni garai ba binaka na itabi merau tala kina na kalau ni yalo turanga o ira na lupe muni o ira na lewe viti na kalau mera wakila sai koe na tale ni ngarabi ke muni na nema mi kalau ke na nonra nui tagi ke muni dua ngana tamai ke mami zabuta na bosi ba mbautongo ni ke mimi baka tu sana kalau nyo ke muni dua nga na kalau ke viti sa sanga talindua na kalau o ke muni dua nga turanga na kalau turanga ke viti o ke muni dua nga ni burbure ni kalau ngata ni viti na ni mami kalau ke mami baka tawe nga tanga be baka tu sa dala ke nga membaleta na ni mami bonua membaleta na mati ni tu na kalau ke mami baka tu sa ti na kalau ni na ya wala na lomu ni na ya lo tambu ena lomu ni mati ni tu na kalau ena lomu ni bonua gola tamai ke mami ena zemburaka na be kaindo doni me zemburaka ena talaraka na be kaindo doni me talaraki ena baka saba taka na be kaindo doni me baka saba taki turanga ena baka binaka taka na be kaindo doni me baka binaka taka ke mami sa masu na kalau ni na baka dureki na lomu ni be lutaki ena lomu talanga ni mati ni tu na kalau ena be tambana todo sara o ira bagi ke muni o ira lomani ke muni o ira turanga ra tu rau turanga mera ronga na domo muni kar soliana non rambula mera yaya turanga ni nomuni baga yadoka kene be ba kalunga taki ena lomani ni mami bonua lomani ngo ko biti na ni mami kalu binaga sagawa lebu na kalu ni sember ni oti be kauni baga dorati we biti sember telani oti be kauni baga dorati lomani mati ni tu ni ke mi sa zambora be ke muni na mami kalu ke mi sa ba mbauta tiguna turanga ni mati ni tu ko sa mai be ke muni na mati ni tu ya na rongo kina na domo muni ya na yadokina turanga muni na sereka sai ko na nomuni be ba kalunga tai bukai kai mami bukana be lu tagi mati ni tu me nuite ke muni ka bagara rabi ke muni ka bagam bauti ke muni turanga ena be kalele bukana be kalai ena be ka kelenga mbalata ni mami mbula ena be singa bagam mati ni tu rokobi ndo kai baga zere na zamuni tambe saba ki mami duba ka masu na baga binaka na zamuni tale turanga Jesu na ibambula amen Turanga na le matskalu mati babina bina tale na hilana ngauna bina mati babina bina takina na kalu na le mialonjina le mialoloma enang guata bina ni kwa mati babina bina takina na kalu na rei ni tandra enang guata bina ni kwa hilahona batangi ngende hilahona mana genang guata boe tandra na le matsubono na kalu nyo mira batahoma na kalu na le medona na le munjingi takina le musuwa ina kalu merla mai tandra na buku ni ke angwarabi ho na bonua ngwarabi ho na ke kawadola enang guata bina ni kwa turanga bina balebu na le mubi bande taki bina balebu na kalu ni matsula ba baruba tabanya hilena mbaki na lengo kalone karoni osi ni hinga turanga sikela talena kwa mematsu na kwa mati bahukane wako na babina bina enang gwata bina ni kwa turanga bina balebu na kalu le muyango dola na
na kalau I konjingi takini au lumusi o dhengubia me tuina le matu vanua e na ngau na vino mati pabi na vina takina na kalau na vi tambani were tau dhoko na le matu kalau nei hongo lotu tau dhoko na le matu kalau vina valebu na kalau na lendra dhola na le milimusi na lengu kalau e ratuma turanga ina tini kabana e hana na lengu kalau o lube o vise ratu na lengu kalau e rabai o labi sa vakera lima na lengu kalau turanga me raindewa ndewa dhola na lengu kalau ina lemu hongo lotu dhola I visi e na ngwata vina nikua vina valebu na kalau turanga na lotu weisele vina valebu na lengu kalau na lotu eklesia vina valebu na lengu kalau turanga na Assemblies of God vina valebu na lengu kalau turanga na vita dhini turanga lotu va penitiko na lengu kalau e na hinga vina nikua turanga na vi tamba dhaka na lengu kalau va vina taki wako na kalau na vi werni lotu na lengu kalau na vi tala turanga na lima ni vingwa ravi na lengu kalau vingwa ravi ke na kalau na liu ni bi ministry na lengu kalau o turanga mati va vina taki na wako na kalau mati banjina takina na kalau turanga itubu na ndendre itubu na rarawa na kalau ya mati bakawa ya na lengu kalau turanga na lemu mata ni tu na lemu hongo golotu e talabe dhakina heli batawe susidinga ono na lengu kalau e bakila ya banjina takina ke kai na lengu kalau na ngwata vina nikua turanga mati va vina takina na kalau turanga na e na hombu turanga na livilo mani turanga e na hombu na yalo ni dhaka bata na lengu kalau turanga na lande turanga na tola mata lebu taki na lengu kalau e na lande na tola ni biva njui taki na lengu kalau e na lama na kalau na tola ni vita dhini e na lama na kalau na tola ni biwe kali na tola ni binumi na kalau na tola ni hilabata na kalau bale sana lemu hongo lotu dhola na lengu kalau e na ngwata vina nikua turanga mati pabi na vina takina na kalau mati dhambo na lotu ibisi na lengu kalau e na ngwata vina nikua turanga mati hilabata na kalau na batu tuharonko to na kalau le matubanu e sike hilata le na kia kalau o iko tahilanga na kia kalau na le matu kalau na lemu boha na dhola na lemu boha na kalau na kia kai e na marusia na ngwaravi kalau e na marusia na kawa e dhola na kalau e na marusia na le matu bihinga ingwata na le kalau mati na nui ke na le matu kalau ni na osi na vikwa tu dhoko mati na rini tola me mati nui ke turanga na hila na kwa mati rini tola via tamu vaya we vole kadha kibike matu o iko tahilanga na le matu kalau turanga bina vale buhar na kalau na ngwata bina nikua bina vale buhar ni hongo lotu dhola na ke vilu taki na ke vi president na ke vi ngahelebu na lengu kalau na ke vi tartara bimbale mana le matu kalau bina vale bu na kalau na kwa vo ina baru taki ni ambaki vo na lengu kalau na ke atalabe dhake me hila yali na kalau me kai na lengu kalau turanga me randrua ke ne dhola ni rakila sia nyo iko I dhola njina kota bina valebu na ngwata bina nikua bina valebu na lemu loloma na lemu yalo njina mati mahu na sikela talna yadha muyadha tailanga tisu na le matu turanga na le mati vadhola Emeni vikinda vakita le vahila konda kinge hema kotoma ina ngwata vina nikua vikinda vaki vatamba kindua ina ya havara na ngwata vina nikua lalo ikonge ndola kotoma na lemu TV he onge on kotoma na lemu taleboni nume vina na namba ira ningiri meke tolu ndua vitu ndua dhiwa konda kimuninga na taleboni buko vilaya kina Vodafone ira ningi text kotoma ina dhiwa rua vitu va walu vitu hena digital ena vitu rua va tolu dhiwa saiba dhiwa chipa bina na kwata bina nikwa tandra koto na njingi takinikalo nelu musinikalo ena kwata bina nikwa vahila tale senior pastor Lauvanua maina Faith Clinic Ministry konda kibuni yake Reverend Joeli Mawi ena maina lotu wesele ena kwata bina oh tale nandra kina studio na kwata bina nikwa ni rutanda na ndoni bingwa rabini kwa ngai bongo iko wekangu na le muvandi takina le mukereker na kwata bina nikwa tandre na bambusi ambale sanada na mahu na dhabu nikwa ni himberna batawa hena na mbugi ni batawa nikwa murre ni batawa ke ngina le mulengwa ngina le mundrendre ina kwata bina nikwa nimberni toso na vingwa rabi na kwata bina nikwa suru koto na toka ni rutandra koto na kwata bina nikwa na kwa evandita kina war na lo tambu ena kwata bina nikwa mirna wahewa vivandita kita le koto le tsudola ena kwata bina nikwa suru koto la dola Reverend Joeli Mawi ena kwata bina nikwa na boleh butak tal kasi na teman tu bapa ni bina kacukup na turang ni rani baru tak kena ngomong itu mentambe to vi wase to vi masulaki o kere chunga vir na barong chunga no mata ni ko na ni pakam bauta michi ko boleh tan kalu to tak tanga no pakam bauta o kela ni satu lo sila ko sibitang ko na sin sudu nda sa bana matango na lo menyambak sa ko tunga matanda lebu sa focus tungo na niwia sa nanu motuira na bi matangali onga wango na songo na kawa yo kento to bi bandi tek jigni kuwa ena rara mani nonda tobole amenda wa sangara bukati tumbuti kuna da bona kalu kina nonda bula belete na kana maro na megbo ena sakni maro na megbo na kanta satu waktu ngona patin beka sadapa rodi sure tatal mina lenga
Ia kona kana maru ikianda na bagi usa kote matanda, kona pos ni kalu tuna biu seri kinungo, suara kota menon leanggaran itu na biu masulaki. Bangata kintu chuna kalu na ngonungo, metuna biu si. Au na mga kimran turang mo no sianga na tiki ne kota na madiu na kiano wase rua na chin katulu. Kula ni chungango so na Christmas mood so na yalo ni sing ni sudu se tungo weekend. Na madiu ni kiano wase rua na chin katulu. Endo na ka ga ka weekend na kalu. Ko ya ko bina kata mo se kimran turang. O ya na nona sanke baga salta ki Joseph na English. Amen. Sanke kana to English be Joseph. Kau tana me ko chimeri batiki ngon kinongone. Rota ki chipita. Roti sa bo sakran ngoni. Me bako matia. Na kali sambasi ko wana wana na nraki ni singsu. Ndekala ni singsu sawo jenta be talon tak tu me libna ka tara ni bulida. Na ka tu ko ne volta me balete singsu. Ya endo bi rango. Ya ondi kita ko kimno turang ang balete no kila ni ngona ni bakatawase. Sen ngona ni new ya. Ya ngau ner tumbukin na so na erut na non delolak. Karena tu sanga mera bangamat ya so nandin enda samburi daro. Ya nabu no au jing tekin na itu tunggo biki menina turang maram ni warong cumai. Dendo iko warong cumai ko na nomu na itu tunggo. Ko kitu na bisi sa chikin matagan tindai. Sakay kana inglosi be Joseph ko te nangone batiki Mary batiki nangone en rota kispita. Kaya bakando na reda wali lili usat sa salta kirutura na tamatabuku. Nintu sa du bochi wanangon nintu ka kolis talibiro itu ko sabi na katmi momentia dulak ko na saltan. Ucha sangke po salta ki miri batiki na rona biuchi ni men rota kinangon kitspita. Kila na katali kia kimrona turang taltalan. Na bakasam ko ngono sali pakrede chuken bakasam ko uli study ta chiko baka wili kan bol tambu. Rede so kuna community sangke baka bondi ta chubiau. Sia tapu na bune kakin na kalubi na English beru na biuchi ni meron rota kana ngono ichipita. O ichipita na bonu endo ngas kanunun dalingan ni rongo na chiu. Yang beleta na bonu ni bibong bombulataki. Ni tukunu ichipita era kala ba bina katuna chiu na ta buna tumu ichipita. Bombulataki era rotaki era silwana karata kaba. In fact o ichipita o koya na kornibuli na Israel. Yang ngono sa lokon kini ngulo sa ketu talabi Joseph. Sa ketu na Joseph at kibir ndoko tanong ni kitspita. Okay, kau ni nare ni rona katutu patem pasi kya. Dua na nona bene kato ferro. Me baka metira nong nela yang bagi tolu ngembula Moses. Ocha sangke ye no baka samni volte bu sa bene kato roti. Me baka metira nong nela tem bagi tolu langsung bu ngembulo Jesu. Mbele tantap endonga na karota kapo Joses o Moses di posat. Serekir na Israeli, o Jesu serekir na keburu kita. Kalau numa kibro sana turang yang matakali ni singan tinta, kibni na parang cuma itu na marama na kangkuluman yang tali sini kuam. Au sini kelas si cipita ta bobi suki tu kina nangonongo. Si cipita ta bobi suki tu kina nangonongo. Rongo tendo ngaran serik. Jesu ma. Jesu ne wali lang kina. O kwento ta kabana kabi ba kurbita. Na cipita ni kakase, na cipita ni budesa. Na cipita ni Navitalai. Enda ndu kila tu na cipita, enda bisuki tu kina. Na pa nobi na kantu ndu men rota ki kina nangongo. Bulata nangongo. Me mai sereki kenda me na cipita nda bombula ta tu kina. Nangongo. Talto kasi ndo ngana tikina una numa mete ko bunga kina ndo tobi wosi no matakani ko. Totok kan itu tugu ndarong na matakabina kan isinga dikwa. Nabia wili yawa. Abo saratunga go ibidana yawa menda daba ni na wakatawasi. De so rabarongo tigo manikwa nambongi ya no muichipita. Enda babina bina kana be wesi na rongo tigo na kabina singa bina kanikwa. Sa rongo tigo nando monikalo kinando nambula. Do me kana be wetini na mataka bina kani singa nikwa. Kendo nango na mabakatule wakina. Mombita no muichipita. Au baka mota. Kuatale ni onge ba kuatale ni onge ba kabelebele. Dingi ta kabaroni ko mbale tanadawa. O ichipita. O ko endo na bona ngasi kanunun kina. Andali nga mo na matakabina kani singa nikwa. Tapa bina kata na matabina ni sinikwa. Surat sartu ko nambula ni ital talangase jo Lauvanua na matabina kani singa nikwa. Nabi kabi bakan daytay kina non rambula na elo tamen o sebiken. Na bolu sar nimbula bina katal na kangu hena matabina kan dayday. Etali indina nabi ka o seti ko ital talangase hena matakatali dayday. Au vetiko talanga na asanga ni bakan nanu rabi o seti ko kina. Na ndu na tamani vosa dabuta na ngilosi be meri. Na ngau na sama ituguni kina be meri yo koya na kune taka indo na ngone.
tuku bou, tuku biba kurang buitaki, mbala tenya senga nindo yado. Ya nanga una sama tuku ni kina bua, ngai taro lesu, lomba taro mberi ngai taro lesu, rau baka ba me dhabi una bi kaungo. Endo na bosa dhabuta na turanga, na bosa talanga ya au bia dhabuta ni bi kemuni, ni bosa dhabuta na ngilosi, au bia dhabuta bi kemuni, na we kango ni baka rongo tiko na matani kuwa. E kabango na ngilosi bi meri, nothing is impossible with God. E senga sarani dona kaendre buana kalo. E rau matanga buana kalo me baka suduma e dona ka senga ni sekuni kune tai bukan tua. Ya. Ni da taura na kena i kamba na kena i rau. Matai me kune taki. O tia me ngai baka sudumi. Au senga ni kila na dava sa tiko na nomuni mbula na wekango ni baro tu me na matakandai. Ia da baka mboto patatu e dona ka. Da baka mboto patatu na kalo le bongo e senga niendre bua me baka vokana no ndambula. Kasi nga tala ni ndrewa me kune taka na nondombula enduna ka era sanga ni tatanda taka le munga ni raunyo tatanda taka ni raunyo kune taka kani balengo e sanga ni mbeda enduna kalu e sanga ni bediko e sanga ni bediau e sanga ni bedikenda na kanga imbibi na nonda rauni tukuna ni bwana turanga ni baka dora me baka na lo mamuni na no mu baka yo bwana kalu sa sole kina bwana kalu nangalala me kune taka enduna ka baka suduma talanga na vi kai baka tokai na impossible. Kwea e kenan dau. Me kune taka ngai baka suduma na impossibility. Na itu tu ni bula dava ni tiu kina na we kango ni mataka ndai. Sara kai baka na bunu wain sa ni rawa. Se o vei tale tukuna ni sa ni rawa. Se na dava na lebu ni baka tutu sadala e tau se tukuni me baliti kemuni. Na kalau koe kito o matala taka tiu na mataka ni kua. Koe kenan dau. E kenan dau o koea. Siang olanga me kune taka. Me baka suduma talanga na impossibility. Kembal na bika rakaya na tamati ni sini rawa. Erni baka dhora na kalu. Nungu maso na matakandai. Nyo na ona take ownership. Taka na wasa ni kalu. Yo sa ronga danga. O sa tukune beko. Sa nungu sarangango. Na kalu sana tiga bulan. Dona taka ni biba kurang bitaki. Ena numbula. Friends, miracles do happen. If you can believe in God and accept God's word, this God, koe na kalungo, koe kenandau. Mendau kune taka na vika, koe seka pakandoni pakang bauti nere ni kune taki. Koe baka suduma tala, na kaya seka pakandoni pakang bauti, ni rani baka sudumi. And he can begin in you right now. Many. Nasa wale. Many. Kau ni barita ka chico tal. Na kai senga ni rawa na rawa. Konta kita mrewa na rewa. Many. Hallelujah. Wi baka tita kiti ko non rombulan na tamata ni kalu na matakabi na kanisa. Ke awa mantanga na taliboni, sini raw ni rongo din na mundo ungir na matakabi na kanisa nganda inday. Pero sabi baka tita kiti ko. Ay tala na matakabi na kanisa ngani ko ni kalungo ko rawata na kakebe. Nakasa kaya wura-wura ni singa ni rawa. Tapon bega ni tawi mate sa baka yang baki. Na wheelchair sa pola kanida na wheelchair na kena banga taki. Domo ni kalu rongo na matakabi na kanisa ngani ko na we kangwe rawa. Dingin no mundo. Tora mato na boso ni kalu baka date ko talimanda. Na matakabi na kanisa ngani ko. Ni berangan ninda duru mati ko na text message na matakabi na kanisa ngani ko. Na naturo man den don nangiri. Na matakabi na kanisa nganda inday. Isambulo binaka. Halo. Isambulo binaka. Halo. Matata tiko mai. Nimbulo binaka. Isa on air tiko ngonau. Can't hear anything. Binaka ando nangiria senga beka ni matata binaka mai. O baka bota na maki se na nganganre tiko na mataka binaka ni singa ni kuwa sureta no munimbula talanga stoile masulaki mantanga nangiria. Deso erna pati ko er sanga merangiri tiko mai senrani thurra tiko menangiri. O bota non toitabi na matabi na ni sini ko na bono rase mambula tiko mekina. Do mandana masu na biba kan taki na kaloki non rambula na mataka binaka ni kuwa. Masu turanga ke tola beta chikuna da muni na matali ni singa den dai binaka buka le na kalu na biba mbulai. Nakabugale mo na ba isang reki na matakatali ni siya ni kwento na marami ingiri chumaya. Sa kanya daw baka binakachumay na kaloob. Ito ang borno ng bulabi kemuni. Kemuni o ni kilana rana. O ni kilana bunay tukina. O ni kilana nrakila kuduruma. O ni kilana no nangangande turangan. Diyan ba kani siya kani raumay na matakatali ni siya kantinday. Siya kani true raumay turangan na no nanggiri. Ito baka bauta na matakatali ni siya kantinday. Nyo kemuni na kaloob nito da kaba na kabiba kurang buitaki.
Binaka baka lebu turang na matakatali ni singa ni kuan yun na bakalo nga taka na no ng bola turang na matakatali ni singa ni daing na no na baka rongo chukumay turanga siya sar chukumay na matakatali ni singa ni kuan ibi baka bulay na kalu ni basic ranking na kauko ni aday chisu keto sa masukina na matakatali ni singa ni turanga ni na yado chukuna no ni basic ranking kena no ni ibi baka bulay turanga na matakatali ni singa ni kuan di na tiko na katukuna na ngulos bimeri singa ni do na kandende buwan na kalu to sa tambor bikim ni turanga na matakatali ni singa ni dai na no nang bula turang na maramay ngirma ya no na matabu bale chikum baka na no nangangando kimuni na kalu ni kila ito sa masu na day chisu turang mesotabi na matakatali ni singa ni dai ngona masu sa tambay ni bikimuni na day chisu karisto na ni mami turanga kani mami bambula. Amen. Weekend na baka rongomay na matakabi na kani singa ni kuwa. Wambota sa tikungor ni screen na nabani talebo ni running giring may kina. Tu baka raw na nandaw ni bengarabi na matakabi na kani singa ni kuwa. Mething ko minono maningiri. Na matakabi na kani singa ni kuwa. Iyan inda wara kati nga nangiri. Dan ang oleba sarati ko na text na matakabi na kani singa ni kuwa. Matay ni text na matakabi na kani singa ni kuwa. Talanga si Lauvanua. Namatay ng bulan ni Senimili. Ndendre so tagati ko Senimili ng bulan ni ngar-ngarda. Kangandreba na bisaw. Ni karoni text ng bulan ni Akanisi. Visuki voli na lumena na kana maruana kena mateni kena be muri Senimili na bulan ni ngar-ngarda. Visuki tu kena bulan ni Akanisi. Na bulan ni lumena. Visuki tu ko na bulan ni mateni kena kana maruana. Tal-tal-ngas. Nak dadu beso mo na mas be kemun raw na kangun raw o wakarongot ko baka mai na matakabi na kendai Senimili. Sanda ronga daw tinabos ni biba ungeti. Sangani dona kaindendre buwana kalo tiga bunga beiko. Dadu beso mo na mas. Turanga sama tatabi kemuni ng bulan ni Senimili. Sangani dona kaindo yado baka dalaka. Na beika todo yado ni kuni takina ni mami kalo. Ya samba sikarao sa da butoko na da mateni da bikalawa. O ya ni sa text ka mena kalo ni ngandreba na be masulaki. Sa tukuna wa ya na kalo ni alo sa ngandrebi kemuni. Ke mami baka pinipina kataka ni na sikoba na mateni alona na mataka endai na ni mami kalo kana tiga bu mo ni na baka yado kaina na bula. Sa da butiki na bosongo na ni mami kalo me baka tawa yang atagi sa ikoya na yalo ni ngaro da. Siya dabang anak kanin balembale kasi makina na ni mamikalo sa pagkataw yang ataki enayada mana i Jesu Kristo. Me sereki na nonong bulan na kalo kena be siya makina nga siya makina turanga. Siya katumbadaba tandola ka duruma tigo mana ni mamikalo. Mer pagkataw yang ataki to dogo ka songolatian enayada mana i Jesu Kristo. Ni selebuan na yalo ni ngandrebi kemuni. Ni selebuan na yalo ni rerebagi kemuni. Ni selebuan me ngandreba na kalo na kaya sabsaba na kaya binaka na kaya ba kalo me Selebara kalau na yalo yang ndreba telangana no muni bosa. Ke me sama suna kalau na buku ni ngandre ngo na kalau ke na dawi kalongo ni sa tiga buki na muni na baka do kana no bula kana kauta maindo na visa webina kana baka ro te kina na damu ni taumbe saba. Ke me baka pinipina ka telangana no bula na no muni banda. Turanga kanisi na ni mami kalau ni kila na be kala ko durumatiko na lo na matabu bale na buku turanga ni be baka bombula taki turanga na lo ni matabu bale na mateni na maruana na be ka na kalau kaya do kina na bebe kan bombu lataki turanga ni tebore na taka ngango ye kime mi satu na da mane Jesu Kristo me kime mi dabuta na bosongo me baka tawa yang ataki sai ko na ngangandre za kelenga ni bebe kan mateni taki na ni mami kalau na yalo ni bebe kan bombu lataki me sereki mai kina na ya da mane Jesu Kristo se ve na bonu e tio kina na wakana kime mi dawi bubu taka na ya da mane Jesu Kristo ka posa taka na mbula kina lona na ni mami kalau me ngandrebi kemuni me baka sangarai kemuni na ni mami turanga me ngandreba telanga na binaka ka ngandreba na beisau na ni mami kalau na suina lewe na vidiko na yang na salanin rana na be kaina wa sa gambori todo go kemuni na lomana na lona kina ngwana ni na baka yado kakina na ni mami kalau ke me vidin goma na baka binaka na soni masu ngo and the community Jesu na ibang bula. Amen. Talanga se mawi na matakabi na kanisinga ni kuwa rona text tongo bulan ni anasini warakati ko na madala ni nona FNPF kabaka talanga kina bulan ni Teresia may valembasonga lambasa tomi mate bol nondo tuta sanga ya kirital tunga masulaki no bulan ni mata bulan ni anasini nona FNPF watanga kina bulan ni Teresia may valembasonga lambasa tomi mate ko na lilu ni mata na matakabi na kanisinga ni kuwa na boleh usando no masu da samasu coba na nema mituranga ketu wa bini binakachunga wiki muni na matakatali ni singa dendai binaka bukale na bi sireki binaka bukale buturang na bi baka mulai ketu baka tusachi ko na matakatali ni singa dendai na numuni bi baka mulai na kalu masulagi wiki muni turang na bulan ni ana seni na matakatali ni singa ni kuwa
Venga na puno turanga chukina na matakatali ni singa nende. Chukuna nona ngangandre. Chukuna nona sasanga turanga na kena pina kachina kalo na nona FNPF. Kem sa masula ka bekem ni muria na kalo na sala no muninga. Singa no wili kirawa na bakasama bakatamata. Ni daka yado chukuna kalo na matakatali ni singa nende. Njata mbora bekem ni turanga na matakatali ni siniko. Nona ngangande turanga na maramaya na matakandindai. Sa tatau na gibikem ni turanga. Na kalau itu nak kaki memang ada turang, meciku bukan kalau ni, alu ni bakam bau cikem ni, batana bakam bau tentu entau takos kina nabi bakam bulai. Nak bakal lebu nak kalau, kami menanu maturangan, mentak talin segini kuah, ni kuni rau ni tak kau nak kalau, nak kai bebak korum buitaki, nak kai lilia na mata mata, ni rau ni tak kina nak kalau, na mata talin ni segini kuah. Turang sama selalu kami ni bulian seni, bahkan dinin tak nak kalau, numuni kau nak kalau. Ia turangan mesulia cuma nonton bola bikin ni, kapakan ni bakal tambah kindo bikin ni. Masuk lagi nonton bola ni tersia, tambah bikin ni, mepalim basonga, melambasa, nama tak tali ni singan di indai. Nonton bola norto ta, ni bete mati tiko, kata lagi nonton bola norto mata bovale, saat tambah bikin ni coba ni lebunga, nama tak tali ni singan di indai. Kemudian ni tak koso cuma nak keluar, nama tak tali ni singan di kuah. Kemudian turangan ni tu bukan yado kau, ni bukan yado kabi bak kurang buitaki. Me bakana program mo binangona kalo no matakatali ni singa tinday ni raw ni kuni dakaba na kabi ba kurumbu itaki masula ki tersia kena no mate bo bale choba ni lebunga me bakala chiku na kalo na base regi kana bi bangulai keto sana numi ko ba lebo no matakatali ni singa ni kuam me na yalo ba bauta na kalo me raturanga ni seregi kena na no mate bo bale gona masu sa dambo bikim ni turanga na yalo ba binibina kena bauta to masu na dai chisu karistona ni mami turanga kai bangula. Many. Nakani barangan indana wili kataliti ko bidana text don nangi retingo dan nating ko maramanda. Umasibay. Ay. Nak. Tanong ka sa Lauvanua, don nakirikir lang ko ya sa leka-leka raw-rawsar. Sa kirenga may nabi masulaki na matakabi na kanisingan ko. Mengay na numitalito nga ng bulan ni kalibati may naroro na singatoka. Kere ti koko na masu ni baka binabinaka ni sa may rawa na nona sasanga. Dona masu ni sa rawa na sasanga. Dona kere lang may ngandre banga na masu. Tawag na siya. Turangan na ni mamiklo. Kemuni sa kanindo sulia na ngata ni kere na ika. Ni siyang talindo sulia na pato ni kere na manray. Dabay kasana kememi kere bi kemuni o nindo baka idora me baka kina. Na nona ngangandre turangan na nomuni tamata sa angiri mayongo ni baka mbauta na kalo turanga ni kere mai ana masulaki na sotabi na nanambula. Sa tambori kina non rambula, may nang burin dalan redake, kina gete ni aban rera. Na lomandra na elondra kina engondra na sui na lewe na bidiko na yango salindra na nabe kina ua. Kem sa masu na kalau na lomuni na lotambo na tauri koe ba kau kaua. Ngai bagaya doka na nambula, kam buli koe mendo na tamatabo. Kem sa baka bina ka bolebu na tau doko ni bebe mbulai kina bebe sireki ni na bagaya dora turanga wana nomuni tamata sang giri ngona ni mamikalo. Kabatala kina turanga na lupe muni na roro kema kalibati kema sadambora be kemuni baka bina ka takatu na kalau na nomuni binaka. Turang na nomuni bose tuguna ni mami binaka sala ko dodonga mebe kemuni. Binaka bolebu na nomuni be sotabi. Binaka bolebu na nomuni be ba kalonga tataki. Binaka bolebu na katumba itandola. Binaka bolebu na be ba dengu na ni mami kalo. O kemuni o choba chaire na kalo ni ndo be ba rautaki. Kememi sa tura biti kalibari mi kememi ba Filipina ka be kemuni. Ena buku turanga ni kalebu ni sa ba dora kina na nambula ro kobindo kai ba zerderei na zamuni tambe saba chisura ni mami turanga kai ba bulan dina Amen. Pikenda na warong tiko may na matakabi na kanisingan ni kuwa, nung tavulang itiko ni kuwa, talangga si Mawi na matakabi na kanisin ko patalakina, talangga si Joeli Mawi na matakabi na kanisin. Doon na text teoria na baka binabinaka, ni kena sa bakayado katiko, na patapatan ni Beng Karabingo na matakabi na kaniko. Doon na turuman din doon ng giri na matakabi na kaniko. Neni? Hello. Ay. Area mo sila ni nanunggu ani susu ay buresi ay area ina mo sila atanga ina na matil suka tubunra area ina nung bi mo sila
wasiana ngoi tabi pina Na vale usara di gome nangiri me tabe uni talangasi mawi. Santo na masu, ta santo na masu. Coba na ni mami kalau ke mami. Wabini pinaka cukup bikin ni turanga na buku ni bakam bauta cukup bir nom ni tamata. Erangir mana kalau nangangan na mata katali ni singan. Turang kita masuk lagi 6 bulan. Na mata katali ni singan din dayo. Sa tambora bikin ni coba ni lebunga. Nona katu ni susu turanga bude cikgu na kalau bakatala kina kalau na beto bi mata tabunga teratu na 6 bulan. Mesereki me bakam bulai. Kabangala la teki na kalu na kau ko ni ada cisu na mtatali ni segani kuah. Kemuni turanga ni bulia na tamata. Ni kila na kalu na siamunin na utu ni sui na siama turanga na salanin ra na bidiko na kalu ni kila turanga. Na matakatali ni segani kuah na kalu sam masuk lagi bikin muni na bulia na matakatali ni segani. Ni basic reki na kalu. Ni basic reki na kalu. Ni be bakam bulai. Ni be bakam bulai turanga na matakatali ni segani dai. Kemami bakam bauta na linga mana na linga sau. Nalinga tawa reidi, nalinga tarana materai, tarana dalinga rongo, tarana nguse bosa, tara turanga na ya laku tuda kena kalu, kema misa kire turanga na linga manya mendondo cuka na matakatali ni segani kuah. Ngona masu sa tambo bikin muni masu lagi no 6 bulan ni tamata, ingiri cuma na matakatali ni segani dai. Ena ada Yesus Kristo na ni mami turanga keva bulan duan-duanga. Amen. Amen. Talanga se Lauvanua. Rona tek se tongon ambulani ateda taubi mate kalutu tiko na ngona kapakatalenga ki nambulani bilimoni nambulani kana maruana ndona kana tek ni maruana la kote umengo talangasi ambulani bilimoni kapakatalenga ki nambulani ateda lutu tiko na ngona matabi nani ko Naka. Turanga ki mami bako binibina kataka nambulani ateda sa tek mai na kalo ni baka mbauta na kalo no kemuni na kalo dina dodonga na kalo ni be baka bulai coba Rofika, coba Rafa, na kalau turang ni bibang bulai sando bale siome na bika sayali. Kema misa dambora na nona bula kina nona ngangan rebe kemuni ni kema misa bauta na kalau. Sa siang ulang ni teks ulang amai sa kani bale bikima ni sando na lingana me tara turang na bele ni nomuni suli ni bingarabi. Ni sabang bauti kemuni tiko na kalau na mataka indai. Kema misa dhubu, kema misa masu na kalau, ni na tarana no bula na turanga, na buku ni mate era lau dhuru mati na ngona na kena lutu tinga mana ngona, sebe na wakana, ibe na bu mai kina na kalau, kema misa dhunruba na mate oya, kema mi baka tawa yang atanga na kena kaua, turanga kau bosa tanga na bula kina ngona na kalau, kena be ngada tau dhoka lama, mera lesu kena itutu era ambuli kina, na yadha mana Yesu Kristo, turanga kaya na bibang bulai, ni na ronro mai na nomu ninra kwa turu mai kalibari na rona undola mbagi saoti ena ronro na be sala ninra kelenga yeni sa dhuruma ena sala ninra na nabi kena ua na kalau engai kauta yeni nambula kina yango tau dhoko binaga bole buna sui na lewe na bidiko na yango na sala ninra na nabi kena ua era sa mbula mai sa kadibi merambula mai kambula binaga mai ena yadha mana Yesu Kristo binaga bole buna kalau na kera sa baru sai na kalau turanga na be bakatutusa dala kelenga kena kau kelenga ni buto turanga se dhunu ni kawa se dhunu ni banua se sasanga ni meda na kalau ka lago tiu mai kina turanga me baka bombula taka ka baka loloma taka ka baka tawi matang na maramongo ena yada mani Yesu ki me misa baka tusa na bula binaka ena bula ni yateda baka tala kina turanga na lubia muniem bombula tiu na maruana Bilimoni na yada mani Yesu Kristo turanga sa punga na kisi kita usarangoda tigo na kalau membaleta na nonra pakam bombula tigo na maruana e kem sa masu na yada mani Yesu Kristo me sereki na nonra mbula me na yalo ni bei pakam bombula takiongo na yalo dha ni bei pakam bombula taki kasoleti na ngandre dha ni kania na wen mati ni bei pakam matiri taki na yada mani Yesu Kristo sa Jerusalem Binawa bole buna kalau ni bukena nona bula mengandreba na binaka. Ni bukena nona bula mengandreba turang na bisau. Ni tara na nona mona, ni tara na kalau na nona baka sama, ni tara na ibarau ni lona, ni tara na nona bula ni kana. Turanga ni dong andreba kina na kalau sai koe na maruana. Ena yada mana Yesu Kristo merasa sereki ka bambulai mai ena yada mana Yesu. Ki me misa dingoma, ki to dingoma na baka binaka na so ni masu ngo na buka muni Yesu na ibambula. Amen. Reverend Mawi, dona kere tiungo, isen bi mo na danda tu. Sto kere tiunga me na masulaki na didibaki ni bisnisi,
non rotou buli na ngone ko talenga na bakana na ni kena tarana non rotou vale bulanga ni Elisabeta kereti ko nabi masulaki ni vude ti ko na lingana Boleh santo no tamasu coba ni lewunga. Haleluya. Kima misak ni tengo tarana kalu me kim pa ni binaka bekem ni. Kima mi bakambau tan ni mami mbule tu bekem ni. Na kato to ngande puna tamate tu bekem ni. Ranu ni da kabu na kalu na kabe bakur bitake. Beira ke de rangiri chukumai, re teks chumai ni kuwa. Kima misata mbora ni bekem ni turanga na pa ni binaka sor sa pa ni binaka me na kalu. Ni guni sata kabu china kalu na taka ni bi bakambula ni bi sereki. Uni sa beso tabi turanga na matakatali ni singa dindan. Sama sula kabe kim ni na bubale teks chumai turanga. Erto kere chumai turanga me masula kena kalu no to bisini se boka kena tar no to vale. Sekni no na kana kalu den de bi kimuni. Na tamata men dabundo nungai mata muni uni na kabu na kalu na taka mana. Au masula kana bubale na matakatali ni singa dindan. Au tatau na kabe kim ni turanga na no to mbola turanga. Merto rei ki muni na kalu na le bakambauta. Merto taka baku kawa kartu bakambauta ti kuna kalu ni kunin to mbasi kana kalu. Ena yalo ni bakambauti ki muni na matakatali ni singa dindan. No muni bosa tu ni bikima mini sakanin to na kain den de bikimuni. Sama tata baka binakaturan kuni sa bakara ita kasar tunga bikimami. Na to toka kina tali no muni bosa na matakatali ni singa ni kuwa. Turanga usakere turanga na matakatali ni singa dindan. Kau ko ni ata muni ni ata chisu. Yada ni mbula ni ata ni besireki. Merto so tabikina na mata bubala na matakatali ni singa dindan. Katalaki ni karoni teks ki mami tauro chikon matakani kuwa. Ki mata mora beki turano na mbula turana maramaya teks kumai na bunte mate. Tatau na kibiki muni na matakatali ni singa dindan ni da kabo na kalu. Na kau ni da kabo turanga merau na kalu ni rapakan dinin dina takaki na kalu. Na nomu ni bibakam bulai. Ki mami na numa na kaya tukuna turanga. Na profita wilaisa pinemani. Tu na profita wilaisa. Turanga coba me kila na tamatango ni dona kalu e chuko Israel. Ia turanga im sata mora beki muni na matakatali ni singa dindan. Ni bibakam bulai na kalu mera kila na tamata. Ni say kemuni na kalu. Leber ndo buka titinga na kalu. Lebu turanga sang ndo tubir turanga na libakam bauta. Kima mikire na matakatali ni singa dindan. Mera dingoma chuna libakam bauta na bima sulaka matakani kuwa. Mera ni kuni takaba na kalu na kanto muni takaba. Ni beser reki ni bibakam bulai. Ena matakatali ni singa dindan. Kona masu sa rambo beki muni na da Yesu Kristo. Na nema mituranga ke bambula ndondonga. Amen. Weekend na barro ngoto mai na matakabi na kani singa ni kuwa. Fo weekend ay tini na minute na bugo ni bengarabi na matakabi na kani kuwa. So be kana sin round ni kong giri mai na matakabi na kani kuwa. Vonga tiko na non raw masuna turanga na tal na matakabi na kani kuwa. Ndambe na bakambauta. Bakandi taki ko na matakabi na kani singa ni kuwa ni kalo. Garabi tiko na kalo da vuti tiko na matakabi na kani kuwa. Bolle kada kayawan isulu ko ndaro magatiko na matakabi na kani singa ni kuwa. Dana ngole batali tiko bida na text na matakabi na kani singa ni kuwa. Reverend Lauvanua O'Neill kira me masulaki na application ni bangara takadaka kapaka talenga kina nambula ni siteri na lubia na vesukiboli na ve murimuri ka kira na yalo matua mai buana kalu me botai kina mbula ni lubia na matakabi na kadisi kanikwa karoni teksi atalanga sebaka chiko talenga na kisini sini barongo birna ngone sabi na text to rongo to wili katongo rakiri to mani tumutu me masulaki na ngoni lebutu no ve murimuri bulanga ni O'Neill batalanga kina bubal ni siteri batakir to ngone to masulaki na matabi na nikwa No boleh. Turanga kema mi wako bini bina kataka na mbula ni O'Neill. Ena mataka bina kainda indai. Ena ya dhamana Yesu Kristo. Kema mi wako bini bina kataka na bi kaila ko dhuru mutiko na nana mbula. Kema mi wako bini bina kataka tala na nana ngangan ni rani nuite kemuni. Kapoka rarabi taka me masula kibe kemuni. Kema mi sa masuna kalau sa pa kau tahu timbe ko koya na nana kera taka application. Ya kem sa masu ena ya dhamana Yesu na namuni na beibuke. Kandola na katu mana kalau merawat kilo ko endona daga sa sini daga wala nga daga binaka condition binaka iso binaka talanga meraw ni so taba turanga na nona mbula ka so taba talanga na nona matabu bale na ni mami kalau binaka bolle buna kalau sa toro ko na mateni do bikalawa sa kauta mai bi kemuni na tamai kimami sa maso na da Yesu Kristo ni so tabi ko na kalau me bakata no muni butu ni au melo malai kemem sabo ko binaka na daga ni selebwa ena maroi kina na ba mbauti kemuni ena maroi telaki na ba tutusa me baleti kemuni oni na buke na mbula na kalo me na rawata ba binaka turang ni ndolaba na katumba ni ba rauta na daga ko nganita ka rauta ba binaka na mbula sa jingo me na ba binaka ena mataka indai na so ni masongo na buku muni Yesu na ni me turang na ni me kalo binaka talanga ba lebu na tamai kemami na non rambula na lube kemami kimami sa rida tiongo na kalau
da kera mbasi ke tiko na yalo ni talai ndende be na ngone turanga sa dabu na masurara mbogona kalo me bale tira lubi ke mami turanga na non ramale le tio ke ne be kai sege ni baka taka na lo momni ne be kai kautama ne be ba mbombulo taki ne be murmuri na ni mami kalo turanga na non rabe suki tu na turanga ena be matangali i rai eso ena be matangali lawa eso ena be matangali bala nimbula eso kana sega ni kautama ne binaka na non rambula ena kautanga me na bakaloloma ena kauta talanga mai turanga na rarawa kana kauta talanga mai turanga na rabunrabua kima mi masu na kalau na nomuni na be buke ena non rasireki ka vaenrati na matenia lonra na kalau mera leliadi vaenrati na matenia lonra mera ngandreva na binaka vaenrati na matenia lonra mera baka sangara ikemuni karangandrevi kemuni ni salia na yalo turanga e ngalelele sukira loma ni bale baka wosibi na mbula ni baka roko turanga beira na itumbu na nima mikalo binanga bolle buna turanga kima mi mbula na dona ngone kaina ka turanga malakai ni na yado turanga mera na be yawagi kina na matawale ya binanga bolle buna kalo ni kemuni na kalo ni ngauna kemuni na kalau talanga ni mbula kemuni na kalau ni be ka kelenga kemi misada mbora bi kemuni ka bambauta na kalau ena yo toti ni ngono goena baka yado ka tiko na lomu ni na yalo tambu ena non rambula dorwo ke na ngone le moni na baka li suira talanga mai kina lomu ni no muni bai sadi ngome na baka bini binaka na soni masongo ena bu komuni chiso ni mitura binaka kai bambula ndina endo donga Amen. Ni taltala rotal na tekse tokongo sisi mai singatoka kereti ko na masu ena buku ni mila kapatale ki nambula ni nauseru vodi bolia na tobi mate ena mataka bena ngani singani kwa tambori mandanga rona kerkere bulni sisi patale ki nambula ni nauseru ena mataka bena ngani kwa na boleh sa masu Imamidu bana no muni sera una turanga na ba bini binaka na boleh na binganga ni masu kede tambo chigo na matakatali ni singa ni ndai ki ba bini binaka takana kalo ni se kongo na yabu ni bi bakam bulai uni ta kabu na kalo wira to to kare bakam bauchi ke muni wira turanga rangiri mai turanga wira tax mai sombe karanga ngare tu mena kalo senia dro mai na pata patang ko na turanga ki mami bakam bauta tu na linga muni mana do bi bakam bulai na linga tau reidi ina mbasi ka chigo na matakatali ni singa ko sama sila bi ke muni na bulani sisi na matakatali ni segani kuai binga na pune borong cumikina misata bor be kimni nei boni mate tabai kambita cuna no bula ki mami kire turanga me sereki cuna kalu na kau ko ni adamuni na ada mana na ada sau turanga na ada tawara idi na ada bula kino bura keda misa kire be kimni kim sureta na bula na matakatali ni segani to na be kimni na bula ni sisi coba na bor be kimni na matakatali ni segani kua ni bagayado kana kalu ni beso tabi turanga ni tangu tupu turanga na bika sini bakana lo mamuni na kelu me yadu chiko bua na mbula kito kere na mbula binaka me soli bua na matakatali ni singa dinda masula gibi kimi turanga na mbula ni na useru na matakani kuwa binaka bukali buna kelu ni na dhingoma chiko ni sauni masu na alibu kambauta na alibu kambauta chike muni na alibu nibi sireki na matakatali ni singa dinda binabali bina lubi muni uchisu karisto kwa sama soli mbula na buki kima mi sireki kina maina nema min ruka maina nema mi balbalda me kima mi sereki na kalau mena ichi pita da bunga kima besuki tukina ni kuam na ichi pita na tubi mate na ichi pita ni bibo bombula taki bibo bombula taki na marijuana bibo bombula taki na ngunu bibo bombula taki na kalau na lagu baka vitalia bibo bombula taki na kalau na bikatale so kima mi sureta chuna bi sereki na matakatali ni sinde dai me yado kina rona mbula kina matabu bala kitu bi masula kichikina na matakari kuwa mona masu ni na memsada mbora bikim ni na kalau ki memsada buka masu na dai chisu karisto na dai mbula ya dai nganga na dai reiki na matamboko e rongo kina tinti pare tu dai kina luklokin ko sa do meni mami turanga kai bambula amen. Time has caught up with us once again, and we thank the Lord for the healing and the answered prayer. To all viewers, we appreciate your faith and your trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that you are not read out, be rest assured, those will be prayed over. And with your trust and faith in Jesus, receive your miracle in His name. To our viewers who have received healing, restoration, and answered prayer, we urge you to seek and serve the Lord with all your heart, coming away from your past. We once again thank the CEO of MaiTV, Ms. Joeli Mawi, the Director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the NCF, Senior Pastor Atuneisa Vulaono. Not forgetting
the hard-working team here at MaiTV studio in Suva. Until we meet again, same place, same time tomorrow, from 11 to 12 midday, from your prayer team here at MaiTV studio. We wish you all a blessed day in Jesus' name. Nanon tabi na kay tiko nga buwan na kalon siminani kwa. Balik ko tisu na iwalin lang kakeda nga. No mo itabi na bambauta, no na itabi na kalon na takamana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.